Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde, bu mübarek ayda yapqan namazlarımıznı, dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin inşallah. Mübarek Ramazan ayı içindemiz. Ramazan ayınıñ artıq yarısı keçti endi, endi on sekizi men bellesem. On sekizinci künü, endi Ramazannıñ soñ on qısımına kirecekmiz. Bilgenimiz kibi, o, ceennemden qurtuluş olğan vaqıt dep bildirile. O da tez keçer, men bellesem. Kelecek afta endi Ramazannıñ soñuna doğru ketecekmiz, inşallah. Ondan soñra da bayram olacaq, Allah nasip etse. İşte, Ramazan ayı ibadet ayıdır, musulmannıñ Allahqa daa da ziyade yaqınlaşqanı bir aydır. Bu ayda kündüzlerinde oraza tutula, gecelerinde teravih namazı qılına, Quran endirilgeni bir ay olğanı munasebetinen çoqça Quran oqula, muqabeleler yapıla, hatimler endirile ve bütün savaplar içün qat-qat savap berile, elbet. Bütün savaplı işler içün qat-qat savap berile, eyiklerimizge qat-qat savap berile, inşallah. E, buna köre de maliy olğan ibadetlerimizni, şu cümleden zekâtnı da musulmanlar Ramazan ayında bermege tırışalar. Bu munasebetnen bizim bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı fıtır sadaqası ve zekât olacaqtır. İşte, aytqanımız kibi, Ramazan ayında er şeyniñ savabı qat-qat berilgeni içün, zekâtnı da musulmanlar asırlardan berli, eñ baştan berli Ramazan ayında bermege tırışıp turğanlar. Ve, elbette, Ramazannen alâqalı olaraq bir de fıtır sadaqası bar. Fıtır sadaqası aqqında da bir qaç söz aytmaq kerekmiz, elbet. Asılında, İslâmiy kitaplarda, fıqıh kitaplarında fıtır sadaqası ve zekâtnı bir bapta baqalar. Yani bir bap degenimiz, bu kitapnıñ bir razdelında baqalar. Çünki arapça fıtır sadaqasına zekâtül fıtr, fıtır zekâtı dep aytalar. İşte, olardan, inşallah, Allah nasip etse, bir-eki söz laf etecekmiz. Mına, bir qaç daqqamız bar eken. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek, bu maliy ibadetler asıl nege kerek? Biz epimiz bilemiz ki, Allahnıñ ihtiyacı yoqtır bizim çıqarıp bir şey yapqanımızı, paramıznı bergenimizge, sadaqa bergenimizge ya da zekâtımıznı bergenimizge. Bu ümmet içün kerek. Yani etrafta olğan musulmanlar içün kerek olğan şeylerdir. Böyle etip Yüce Rabbimiz Öz dininen, Öz emir ve yasaqlarınen ya da Öz şeriatınen, aytsaq aynı şey olur, Öz şeriatınen, Öz dininen içtimaiy adaletni teminley. İnsanlarnıñ, şu cümlede musulmanlarnıñ bir-birinden böyle artıp böyle ketmesinde aralarında uçurum olmamasına diqqat ete. Yani, biz bilemiz, şimdi biz yaşaymız kapitalist bir sistemasında. Dünya üzre bu sistema şimdi daa, daa ziyade çalışa. Onıñ usullarından bazıları, meselâ, biz bilemiz, faiz degen bir şey bar. Zengin insanlar, kişiler, olarda para bar ve olar başqa fuqare insanlarğa, fuqare insanlarğa maşina almaq kerek, ev yapmaq kerek, bunı yapmaq kerek, onı yapmaq kerek, sağlığına baqmaq kerek, operatsiya yapmaq kerek. Qaydan tez çoq para tapsın? Bara zengin kişiden ya da banktan o paranı ala faizge ve böyle etip soñra kerek olğanından ziyadesini töley. Zengin kimseler ise iç bir riskke kirmeden o paralarnı bereler ve garantirovanno o onıñ üstünde faiz, protsent alalar. Ve böyle etip ne ola? İçtimaiy adaletsizlik peyda ola, zenginler daa da zengin ola, fuqareler fuqareler ise daa fuqare ola, çünki tölemek kerek ola bu borclarnı, er daim tölemege kerek ola. Ve dinimiz ise bunı yasaq etti, faizni yasaq etti. Ve bunen beraber, yasaq etmeknen beraber, paylaşmaqnı emir ete, emir dep bildire. Yani dey ki, fuqare kimselerniñ aqqı bar zenginlerniñ qazanğanlarında. Allahu Teala öyle yarattı ki, zengin bir kimse çoq para qazansa, oña bereket kelse, ancaq özüniñ rızqını degil de, fuqareniñ rızqı da oña kele. Ve eger o malını temizlemese, zekâtını bermese, günahqa kire, çünki onıñki degil o. Fuqareniñki. Allahu Teala öyle onı sınay, zengin kimseni. Ve zekât berip, fıtır sadaqasını berip, qurban soyıp, meselâ, ve etini tarqatıp ve başqa bir çoq misalnen İslâm dini zenginlerden alıp fuqarelerge berilmesini emir ete. Bizim Yüce Rabbimiz böyle emir ete ki, daa da zayıf insanlar da faydalansın, yaşap olsun, daa da fuqare olıp ketmesin. İşte, Yüce Rabbimiz Ali İmran suresiniñ 92-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Siz iç bir vaqıt eyilikke irişalmazsıñız, dey Allahu Teala, eger sevgen şeyleriñizden masraf etmeseñiz. Özüñiz içün hoş körgen şeylerni özüñizge alasıñız, o şeylerni başqalarğa da bermek kerek, dey. O vaqıt siz yahşılıqqa irişirsiñiz, dey Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Ve ma tunfiqu min şeyin, bir de bir şeyni masraf etseñiz Allah yolunda, fe innallaha bihi alim, iç şübesiz Allah bunı pek yahşı bile, kimniñ, qayerge, ne qadar ve nasıl niyetnen masraf etkenini. Ona köre er bir insan, er bir musulman özü içün istegenini qardaşı olğan musulmanlarğa ve atta başqa insanlarğa da istemek kerek. Özü güzel olsa, başqalarnıñ da güzel olmasını istemek kerek ve bu isteknen areket yapmaq kerek. Ve bu areketi Zekât ya da fıtır ya da qurbanlıq et kibi onıñ içün zengin kimse içün vaciptir ya da farzdır dinimizge köre. Zekât farz, qalğanları vacip. İşte, fıtır sadaqası da bunıñ içün emir etildi. Fıtır sadaqası, fıtır sözü fıtrat sözünen aynı tamırdan kele, o da ne demek? İnsannıñ tabiatı, yaratılışı demek. Yaratılış mayası demek, fıtrat. Fıtır. Ve buna köre alimler deyler ki, fıtır aslında bizim yaşağanımız içün, ayatımız içün bir şükürdir. Biz yaşap olğanımız içün ve Allahu Teala bizge imkânlar bergeni içün biz belli bir mal-mülkten zekâtta olğanı kibi bermeymiz onı. Biz adam, bir adamdan beremiz fıtır sadaqasını. Er bir adamdan bir fıtır sadaqası berilmek kerek, zengin kimseler içün bunı aytamız. Ve demek ki, bunıñ içün biz aytamız, halqımızda da bunı añlap, yani bunı qavrap, şu şekilde aytalar, fıtır sadaqasına bas, baş, köz sadaqası dep aytalar. Baş, köz sadaqası, yani bir can sadaqası manasında. Ve bu munasebetnen er bir insan, zengin kimse özünden onı, özünden ve qoranta azalarından bermek kerek. Ve bundan da ğayrı, fıtır sözünen aynı tamırdan kele arapça Oraza bayramınıñ adı. Çünki arapça İdül-Fıtr dep buyurıla, oraza açma bayramı, yani aşalğan bir oraza açılıp aşalğan, bayram etilgen bir kün manasına kele. Ve oña köre de bu mananı da taşıy fıtır sözü, yani Oraza bayramına doğru berilgen bir sadaqa ve er bir insannıñ ayatı içün berilgen bir sadaqa manasında. Fıtır sadaqası Hanefi mezebine köre vaciptir, diger mezeplerge köre farzdır. Meselâ, bütün bular Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine esaslana. Muttefaqun aleyh olğan, yani Buhari ve Müslimde, diger hadis kitaplarında keçken bir hadis-i şerifte, belli, meşhur bir hadis-i şerifte, Abdullah bin Umar, Allah ondan ve babasından razı olsun, dedi ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Farada Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem zekât-al-fıtr. Allahnıñ Resulü, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem fıtır zekâtını, yani fıtır sadaqasını emir etti, kerek etti, dep buyurıla. Yani mutlaq yapılacaq bir iş olaraq emir etti. Sa'an min tamr, yani hurmadan bir sa bermek kerek olğanını ayttı. Ev sa'an min şe'ir, ya da arpadan bir sa berilmek kerek olğanını ayttı. Sa, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu, böyle kölemni, hacimni ölçemek içün qullanğan bir savut, öyle aytayıq. Bir savut ala, tahminen anda üç kilo böyle qattı şey sığa. Tahminen aytamız, çünki sa degenimizde bu litr kibi. bir şeydir. Meselâ, üç litr. Üç litrde üç kilogramm da sığa bile, üç yarım da sığa bile, eki yarım da sığa bile. O, anda qoyulğanğa farqlı olaraq, yani türlü-türlü ola bile. Hadis-i şerifte ise buyurıla, Alel-abdi vel-hurri, yani qul olğan kimselerge de, hür olğan, yani serbest, azat olğan kimselerge de, vezzekeri vel-unsa, qadınlarğa da, er kişilerge de farz etti, yani emir etti, buyurıla. Vessagiri vel-kebir, ufaq kimse içün de, Büyük kimse içün de emir etti, minel muslimin, musulman olğan, olğanlardan. Yani musulman oldumı bir kimse, ufaqmı, büyükmi, balamı, ya da büyük esli-başlı bir kimsemi, qadınmı, er kişimi, ürmi, qulmı, nasıl olsa olsun, demek ki, olar içün fıtır sadaqası berilmek kerek, eger şu qorantanıñ reisi dinimiz boyunca zengin sayılsa. Demek, hadis-i şerifte biz köremiz, mında hurmanen arpa dep kösterile. Başqa hadislerde añıla quru yüzüm ve yağlı penir, yağlı penir de añıla. Ve başqa hadislerde bir de bir sa degil de, yarım sa boğday, yani bularnıñ yarısı qadar boğday dep añılıp kele. Ve bazı hadislerde ise, bir çoq hadislerde buyurıla, Zekât, fıtır sadaqası olaraq, fıtır zekâtı olaraq bizge Peyğamberimiz emir etti bir sa aşayt bermek dep keçe hadislerde. Yani nasıl, neni bermek añlatılmay, bir sa, yani bir ölçek, bir ölçek aşayt dep keçe. Ve ona köre alimler aytalar ki, elbette, mında bütün bu Aşayt maddelerinden maqsat, endi mıtlaq barıp ucuzından, meselâ, arpa alıp üç kilo bir kimsege bermek degil de, Peyğamberimiz vaqtında bu aşayt maddeleri eñ yayğın soyları edi. Ve eñ paalısı da boğday edi. Ona köre onıñ yarı, yarı bölüp bere ediler. Çünki Arabistanda o boğday pek te ösmey, amma hurma bar anda. Ve meselâ, ayvanlar bar, ayvanlarnı da penir çıqarmaq ve saire mümkün ve saire. Amma o vaqıtlarda eñ yayğın olğan aşayt maddeleri bular, insanlar aşayt dep bularnı bere ediler. Amma künümizde başqa şeyler bar, olarğa da bir diqqat kerekmiz, elbet, diqqat etmek kerekmiz. Ve ona köre de fıtır sadaqasını bergende, onı eñ ucuzından degil de, episini qoşıp bir arağa ve bölüp, ya da biraz paalıca soylarını alıp böyle bermek daa da uyğun olur. Fitr sadaqasını er bir zengin, bay, dinimiz boyunca bay olğan musulmanğa bermek vaciptir, Hanefi mezebine köre aytqanımız kibi. Ve bay bir kimse özü ve qorantası içün bermek kerek. Özü, apayı, balaları, kimge baqqan olsa, olardan episine bermesi mümkün. Ve atta baqmağan olsa, başqa istegen kimseler içün de bermek mümkün fitr sadaqasını. Meselâ, anası, babası içün, eger yanında yaşamasalar bile. Ya da qardaşları içün bermesi mümkün ve saire. Ve fıtır sadaqasında da zekâtta olğanı kibi bir yıl beklemek şartı yoq. Mına, Oraza bayram arefesinde bir kimse dinimiz boyunca zengin sayıldımı, bay sayıldımı, ona, ona ve onıñ qoranta azalarına fıtır sadaqasını bermek tüşe, boyun borcudır. Zengin kimdir, dinimizge köre? Eger bir de bir insannıñ bütün asliy ihtiyacları yerinde olsa, insannıñ orta qarar evi olsa, orta qarar maşnası olsa, instrumentleri olsa, aletleri olsa, bunen beraber, işte, belli derecede mal-mülkü olsa, artqan malı olsa, meselâ, para, kümüş, altın ya da ticariy mal kibi, ya da satılacaq ayvanlar kibi, ya da otlatqan ayvanları kibi böyle mal-mülk olsa insanda ve bu mal-mülkniñ esabı, meselâ, tahminen 80 gramm altından ziyade olsa, 80 qusur 18 gramm dep buyurıla. Bu da, işte, üç yüzde, 300 biñden ziyade, öyle aytayım men. Yani, mında kelirni biz aytmamız. Bir insanda Ramazan bayram arfesinde evi, barqı, er şeyi yerinde olıp, aşaytı, er şeyi, produktaları tursa, urbaları, er şey yerinde olsa, borcları da olmasa ve böyle insanda. 300 biñden ziyade meselâ, 300, 350 biñ, ne qadar 80 gramm altın yapa şimdi künümizde men tam olaraq bilmeyim, amma bu qadarı parası olsa, demek ki, böyle insan fıtır sadaqasını bermek kerek. Özünden ve qoranta azalarından. İşte, Müftiyatnıñ Fetva keñeşiniñ qararına köre, bu yıl 2021 senesi içün fıtır sadaqasınıñ miqdarı 300 rubledir. Amma bu 300 ruble, bu eñ aşağı miqdar, eñ azıdır bu. Fitr sadaqasınıñ fitr sadaqası sayılması içün 300 rubl olmaq kerek. Bundan aşağısı fitr sadaqası sayılmaz, böyle bilgenimiz sadaqa sayılır, normal bir sadaqa sayılır. Ve bir kimse, elbette, bundan ziyadesini berse, o, daa da yahşıdır. Yani üç yüz, üç yüzden daa ziyade berse, imkânı yerinde olğan insanlar içün bu daa da yahşıdır. Ne içün 300? Men buna qısqaca toqundım, endi kene de aytayıq, Peyğamberimizniñ hadislerinde keçken bu maddeler, aşayt maddeleri, olarnıñ o eñ aşağı ortalama fiyatlarını alsaq, meselâ, boğday ne qadar tura, arpa ne qadar tura, kişmiş ne qadar tura, quru yüzüm, ya da penir ne qadar tura, boğdaynı ayttıq, arpanı da ayttıq, endi olarnıñ episini birleştirsek ve dörtke bölsek, körermiz ki, aman-aman 300 ruble çıqacaq. Bu birinciden. Ekinciden de, fidyede olğanı kibi ve hadislerde de buyurılğanı kibi, fıtır sadaqasınıñ manası, fuqare insannı saba-aqşam aşatmaqtır, bir kün içinde aşatmaq. Ve oña köre de o pek az bir para olmamaq kerek, ya da pek az aşayt olmamaq kerek. Bu munasebetnen 300 kümüş, endi bunıñ eñ aşağısını teşkil ete, 300 kümüş eñ aşağı alsaq ve buna produktı, aşayt alıp bir qorantağa bersek, olar özlerine bir künlük aş pişirerler 300 kümüşke. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bunıñ aqqında ve vaqtı aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde buyura. Dey ki, fıtır sadaqası Ramazan ayı boyunca, Ramazan ayınıñ soñuna doğru, bayramdan evel berilmek kerek, amma Ramazan ayı boyunca berilmesi mümkün ve bayram namazına qadar. Bayram namazından soñ berilse, demek o, normal sadaqa ola, onıñ da savabı bar, amma fıtır sadaqası olmay o. Onıñ fıtır sadaqasınıñ savabı kelmey. Ebu Davud, Allah ondan razı olsun, inşallah, rivayet etkenine köre, Abdullah ibn Abbas, Allah ondan babasından razı olsun, dedi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle, Peyğamberimiz aqqında böyle rivayet etti. Farada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fıtr, Allahnıñ elçisi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fıtr sadaqasını vacip etti, emir etti. Tuhratan lis-saim, yani oraza tutqannıñ günahlarını bağışlatmaq içün. Minel-lağvi ver-rafas dep buyurıla, yani oraza tutqannıñ boş laflarını, sögüngenlerini, qazanğan günahlarını bağışlatmaq içün fıtır sadaqasını Peyğamberimiz emir etti. Ve tu'matan lil-mesakin, ve fuqarelerni toyurmaq içün. Demek ki, fuqareni toyurmaq kerek fıtır sadaqasınen bir kün içinde. Men eddaha qabla salah, kim bayram namazından aldın fıtır sadaqasını berse, fehiye zekâtun maqbuletun, o, qabul olğan zekât, qabul olğan sadaqadır. Ve men eddaha ba'das-salah, kim de namazdan soñra fıtır sadaqasını berse, fehiye sadaqatun minas-sadaqat, O, aradan olğan sadaqalar kibi olur, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Yani fıtır sadaqası endi olmaz. İşte, zengin bir kimse, eger fıtır sadaqasını bayramdan evel berip olamasa, ne yapmaq kerek? O, borcnı yerine ketirmedi, günahkâr ola. Amma kene de fıtır sadaqasını bermek kerek. Keç olsa da, onı bermek kerek saiplerine. Onıñ manasını biz ayttıq, fuqarelerge yardım, fuqarelerni bayram vaqtında sevindirmektir. 300 kümüşniñ de eñ az olğanını biz belgiledik. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu aşayt, Peyğamberimizniñ hadislerinde añılğan aşayt maddelerini mümkün eñ ucuzını almağa, mümkün de paalı soylarını almağa. Palı quru yüzüm fiyatını, kişmiş fiyatına baqmağa, palı böyle qaşqaval ya da yağlı penirlerniñ fiyatına baqmağa ve olarnıñ bayağı çoq böyle miqdarları ve oña köre bermege mümkün. Eñ doğrusı ise, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir insan özü nasıl şekilde aşağan olsa, öyle şekilde başqalarnı aşatmaq ya da başqalarğa fıtır sadaqasını bermek. Fıtır sadaqası, aytqanımız kibi, em aşaytnen, em paranen olması mümkündir. Bir insan baqmaq kerek, bir ay boyunca men qorantamnen, meselâ, biz dört kişi olsaq, ne qadar aşqa masraf etemiz? Soñra bunı toplap, episini bir yerge, dörtke bölmek, soñra 30 künge bölmek ve ne qadar para çıqsa, o qadar siziñ, demek ki, aşaytqa masraf etkeniñiz, bir adamğa masraf etkeniñiz çıqacaq. Ve o paradan az olmamaq şartınen biz bermek kerekmiz, bermege tırışmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Fıtır sadaqası fuqareli, fuqare olğan kimselerge, muhtaclarğa berilmek kerek. Daa da ziyade savap qazanmağa istesek, yaqınlarımızğa bermek kerekmiz. Muhtac, fuqare olğan yaqınlarımızğa. Eger soy-sopumız, qomşumız fuqare olsa, Yaqınlardan başlap olarğa bereyik, çünki böyle yapsaq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ meşhur hadisine köre biz eki ziyade savap qazanamız, em fıtır sadaqasını bergenimiz içün, em de soylarımızğa, qomşularımızğa yardım etkenimiz içündir. İşte, ezan başlandı. Sayğılı cemaat, qısqadan aytayım, fıtır sadaqasını zaten baqmaq kerek olğanımız kimselerge bermemek kerek. Yani balalarımızğa, torunlarımızğa, anamızğa, babamızğa, apay, aqay bir-birine bermemek kerek. Ve bundan ğayrı da fıtır sadaqası zengin kimselerge berilmey ve musulman olmağanlarğa berilmey. Musulman olmağanlarğa normal yardım etmek mümkün, sadaqa bermek mümkün, amma fıtır sadaqası ancaq zekât ta olğanı kibi, ancaq musulmanlarğa berilmek kerek. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge bu ibadetni yerine ketirmege, Ramazan ayını eñ güzel şekilde keçirmege nasip eylesin, sayğılı cemaat. Ve bir de aytayım, dinimiz boyunca zengin sayılmağan kimselerge fıtır sadaqasını bermek şart degil. Olarğa fitr sadaqası berilmek kerek. Amma kim göñülden menim çarem bar, men berecem dese, o savabnı inşallah o da qazanır.